Nasurok sa gasot a baro a pulis maipasidong iti innem a bulan a public safety recruitment course iti Cordillera. Police Regional Office Cordillera nakikaykaysa iti selebrasyon ti PNP Ethics Day. Ken selebrasyon ti baro atawan iti Mountain Province generally peaceful. Report idanon ni Angel Kim Pengosro. Sa nga gasot 50 a recruits ti Police Regional Office Cordillera, ti maipasidong iti innem a bulan a Public Safety Basic Recruit Course. Panggap ti panagsanay a maasa ti kapanunutan, abilidad, disiplina ken prinsipyo da a kasapulan tapno agbalinda nga epektibo a pulis. Iti reception rights, masukima ti kinasagana da iti physical ken iti mental, tapno naan-anay ti panagbalinda a public servant. Kabayatan na, ramrambakan ita ti Police Regional Office Cordillera ti maikatalupulukot dua a Philippine National Police Ethics Day. Tampok iti programa ti panangipaayda iti pamadayaw kadag iti pulis nga daan iti na isang sangayan a kontribusyon iti organisasyon. Iti Mountain Province, generally peaceful ti panakarambak ti baro atawan gapu taawan ti nailista ti pulisya a firecracker-related incident. Resulta daytoy tinaingat a kampanya na iti Oplan Bandilyo, panangiwaras ti information, education and communication materials, agtultuloy a palagip iti publiko tapno maliklikan ti panangilako ken panagarama ti illegal a paputok. Iti Matkalinga, pagsagsaganaan ti provincial a gobyerno ti panakarambak ti 31st founding anniversary ken ti 7th Bodong Festival inton February, nga daan tema a naidaklan nga kultura, isut bilag ti Kalinga. Maangay ti Grand Kick-Off inton Pebrero 2, 2026. Tampok iti makabulan a selebrasyon tinabaknang atawid ti probinsya na insigudan a kultura ken talento ti komunidad babaen kadagiti na dumaduma a programa a maipatungpal. Ken iti Benguet, bimisita ni Israeli Ambassador to the Philippines Dan Nakush ken Konsul Moti Cohen iti opisina ni Benguet Governor Melchor Diclas tapno mapagsalitaan ti potential partnerships iti medicine, agriculture, disaster preparedness ken development programs a pagnumaran dagiti umili. Pinasingkadan daytoy tinatibker ken puminpintas a relasyon ti Israel ken Pilipinas. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.